Kæru félagar, innanlega velkomin til þessa fundar. Aðgerðahópi háttvirtra öryrkja. Nú Pála að standa saman, öryrkjar allra horna sameinist. Ríkisstjórnin sækir hart að okkur og við höfum vona frekari skerðingum þessa síðustu daga. Og eina leið okkar samstaðan, samvinnan og samhugurinn. Hvað mun tengja okkur, hvað mun leið okkur að rétta braut. Og við verðum öll að sameinast í því að koma vitinu fyrir þessa fáránlegu stjórnvöld sem kalla sig norræna velferðarstjórn. Krafa mín engar skerðingar á tekjur og lífsviðum væri okkar öryrkja. Takk fyrir. Lifi algjöra hópur háttvirtra öryrkja. Hann lifi. Andri.